Bom dia família. Deixa eu mostrar como que está aqui. Tem que dar uma organizada. Isso aqui é todos os dias, né? Tirando sábado e domingo. Na parte da manhã, sim, eu já deixo as coisas organizadas, né? Pra arrumar as crianças. Agora tá desarrumado, né? Daqui a pouco eu vou estar colocando aqui nas gavetas. Olivia tentou me gravar um pouquinho aí. Aqui, ó, estão as toalhas. Também tem que retirar. Segunda-feira, né? Muita coisa para fazer. Aqui no quarto, ó, Olivia tá aqui, Paulo tá aqui, ó. Daqui a pouco tem que organizar também aqui o quarto. Ó, o quarto está assim. Olivia tá aqui, ó, tentando aqui, ó, organizar aqui. O Paulo tá assistindo o desenho. Tenho que limpar hoje o ventilador e tirar a teia de aranha. Saúde, meu amor. Tirar aqui, ó, as teias de aranha. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Vou tirar, sabe? E o que der aí pra tá gravando pra vocês. Vou tá atualizando vocês de tudo, né, Olivia? Vambora? Vambora? Desliguei o ventilador. Olha a situação dele. E esse ventilador tá amarelado, mas aquelas coisas cinza ali é pó, tá? Então vou tá limpando aí com Vanish. E vou mostrando para vocês cada passo aí da limpeza do ventilador. Vocês que têm esse ventilador de teto, vocês têm costume de limpar com o quê? Com água e sabão, com algum produtinho. O meu amarelou, gente, amarelou. Eu não passei nada assim demais, eu tava limpando ele só com detergente, sabe? Incolor, mas mesmo assim amarelou. Agora eu tô aí usando o Cif. Desse é o material, né? Pra ter aí amarelado. Nem uso ele assim com tanta frequência. Agora esse ano pra cá que nós subimos aqui pro quarto aqui de cima. Aí sim, a gente usamos o ventilador todos os dias. Mas antes não. Antes ele não estava sendo usado. Que nem no quarto da Olivia, do Paulo, do Júnior, sabe? Não estava sendo usado. Agora como nós subimos aqui pra cima, estamos usando ele aí todos os dias e amarelou. Me fale aí uma receitinha se tem como, ou, né, vai ter que trocar mesmo no futuro, né? Vou ali levar o lixo, porque jogava lixo lá perto de casa, só que o menino ali começou a reclamar, falando que o cachorro tava rasgando. Aí pra não ficar, né, com intriguinha, aí eu trago aqui agora perto do apartamento aqui, ou lá embaixo quando eu vou fazer caminhada. Mas hoje eu não vou fazer caminhada. Vou colocar aqui. Aqui, ó, quem rasga, deixa eu virar aqui. Quem rasga são os moradores de rua, porque, ó, aqui em cima o cachorro não tem como subir, né? Então quem rasga aqui, ó, são os moradores. Aqui pra você ver a situação. Olha. Porque tem caso, né, que quando o lixo fica embaixo, é por causa do cachorro, né? Quando fica nessas lixeiras altas assim, ó, não tem como. São os moradores, sabe? Vocês viram lá como é que tá? Aí eu vim trazer aqui, as crianças estão lá em casa assistindo desenho. Colocava lixo aqui, ó, onde tá esses entulhos aí. Só que o menino começou a reclamar, falou que o cachorro tava rasgando, sabe? Aí pra evitar, aí agora eu tô levando lá, ou lá embaixo, lá embaixo tem aquelas lixeiras da prefeitura. Aí quando eu vou fazer caminhada, eu levo lá. Mas como eu não vou fazer caminhada hoje, aí eu coloquei ali. Ó, as crianças estão sentadinhas ali no sofá, esperando a Andréia para ir para a escola. Ó o Paulo aí, esperando a Andréia. Fala aí, você tá melhor? Você sarou? Sim. Sarou, né? Hoje é dia de escola, vai brincar com os amiguinhos. Ó, a Olivia tá ali também. Sarou, Olivia? Tá, né? Meu coloco caindo no mamãe. O intestino agora tá ótimo, né? Ah lá, aquele lá, ó, vem cá, Júnior. Ó. Tá animado não, amor? Segunda-feira? Eu já tô melodinha e fortinha. Isso mesmo, princesa. E você, amor? Tá animado não? Tá animado não, meu amor? Você não falou que ia brincar hoje muito lá? Sim, hoje eu não vou comer. Ô, gente, você não vai o quê? Comer? Por quê? Porque eu não quero. Por quê? Eu não quero. Então tá então. Vamos começar aqui, né? As crianças já foram pra escola. Agora eu vou retirar as toalhas. Vou guardar os produtos aqui, né? Que é escova de dente, creme de cabelo.
E já peguei aqui o balde com água, o sif, para começar a limpeza ali, né, do nosso ventilador. Eu vou deixar aqui por enquanto, porque tá meio úmida. Ah, não, vou colocar ela ali. Tá meio úmida porque aonde que eu arrumo o cabelo das crianças, então tá meio úmida. Keep those hands up for tonight again. Even in another lifetime, find me there. And let's do tonight again. Even in another lifetime, find me then. And let's do it tonight.
who say that they won't when they will. I could use some motivation, but I know how I feel. Limpei aí, ó, tá todo limpinho, tá? Ó, ele tá limpo. Ali por dentro ali, gente, é porque o menino falou que parece que a lâmpada que tava ali soltou uma tinta, sei lá, que ficou manchada. Ele limpou no dia que ele veio arrumar esse ventilador, mas não saiu, sabe? Limpei lá em cima tudo direitinho. Não parece, né? Mas aí vocês voltam o vídeo aí que vocês vão ver a situação que ele tava. Agora eu vou tirar as teias de aranha, tá? Pra organizar aqui as camas. Ó, já comecei a dobrar aqui as cobertas. E tô aqui assistindo meu vídeo, foi pra propaganda. Assistam as propagandas, tá? Pra tá ajudando. Não tem cortina, a minha cortina é esse aqui. Se alguém quiser me dar, tá? Eu aceito. Tô aceitando tudo, gente, ó. Agora eu vou ali tirar as teias de aranha. Faster than you like, it's over and that's the end. Faster than you like, it's over and that's the end. It's over and that's the end. Oh, I want to find my way to you. Yeah, baby. Oh, I want to find my way to you. Gotta find my way, baby. I don't need a reason to say what I want when it's real. If I see you acting patient, you never know your last meal. Faster than you like, it's over and that's the end. It's over and that's the end. Faster than you like, it's over and that's the end. It's over and that's the end. Yeah, yeah. Passing through, catching a feeling of wonder. Can't stop till I feel that way again. Oh, no. Find my way to you. Gotta find my way.
limpei o chão aqui. Agora eu vou passar novamente o paninho para tirar a poeira. Ó, olha aqui, para tirar a poeira novamente. Aqui você tem que limpar o chão primeiro para depois tirar a poeira, né? E como eu falei, vou organizar aqui. Só não vou mostrar aqui, ó, que vai demorar. Vou tirar o pó ali também e vou organizar aqui, tá? O chão tá limpo. Eu coloco o tapete aqui para as crianças pisarem, né? De manhã para trocar de roupa. Vou colocar ele para lavar. Aqui a bagunça aqui, ó. Vocês acham que é fácil? Que é rápido? Né? Não, ó. Aí eu vou dar uma limpeza aqui, sabe? Vou passar um paninho aqui no chão, só para tirar mesmo a poeira. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. The morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running. Never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The best we ever had, and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Running wild, we're gonna be, two hearts running wild. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start.
like chat, both of us knowing what it like that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. Finalizei por aqui, ó, tá tudo limpinho, ó, tudo organizado, tirei poeira, passei aqui, ó, lustramóveis para dar um brilhinho, ó, tá tudo aqui organizado e limpinho do jeito, né, que dá aí para fazer. O tapete vou colocar para lavar, como eu falei para vocês. Fabi, por que você não jogou água? Eu já tinha jogado água semana passada. Não é bom ficar jogando água sempre, porque sobe aquele cheiro de terra molhada, e daqui a pouco as crianças estão chegando e também tá saindo, tá vendo, ó? Tá saindo aqui, ó, todo... vou falar o piso, né, que tá aqui. Então, quanto mais água eu jogar, mais vai sair e vai dar buraco. If only for a moment. If only for a moment. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. If only for a moment. If only for a moment. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. Darling, down the highway, doing 95 alone. Trying to reach you, call you, but you won't come to the phone. Remember me, said you'd be my heart's home. Guess you were biding your turn to go. Oh, I really should've known. Be with that in mind till we hit a red light. Then I see the signs. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. God, your love was real, but it's not for us. Now you can't decide. Oh, oh, oh. After all this time, this is it for us. Change your energy, yeah, you switch things up. Now you seem brand new to me. But was that even for? Was you playing your games? Was you really bored? No. Oh, I really should've known. Be with that in mind till we hit a red light. Then I see the signs. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. Thought your love was real, but it's not for us. No, you can't decide. Oh, oh, oh. After all this time, this is it for us. After all this time, this is it for us. After all this time, this is it for us. Oh, I really should've known. Be with that in mind till we hit a red light.
o tapete, eu vou usar esse sabão de barra. Ver se cabe inteiro. Não, eu vou cortar ele e já volto. Voltei, aqui ó, cortei. Deixa eu colocar aqui. Mas eu não vou colocar a barra toda não, tá? Cortei assim, ó, tamanhos menor. Espera. Deixa eu ver aqui qual deles que eu vou colocar. Não, vou colocar no sabão líquido, porque o sabão em pó aqui, ó, ele sai. Aí depois cai assim lá pra dentro da máquina e não é legal, né? Vou colocar aqui no sabão líquido. Ruim é colocar esse aí. Isso, coloquei ali. Agora eu vou colocar o sabão em pó. Vou colocar 2 de sabão em pó. Vou colocar 2 desse aqui de sabão em pó. Coloquei o sabão em barra. Agora eu vou colocar um de amaciante. Para os tapetes ficar cheiroso, né? O tapete já tá assim, pela hora tá morto, tá? O tapete. Aproveitei para tirar o da sala também. Deixa eu bater aqui. As crianças comem em cima. Aqui é arroz, né? Biscoito. Deixar no alto, 2 enxágues, pronto. Eu vou deixar os outros pedacinhos aqui, que quando eu for lavar a roupa, vou colocar nessa parte aqui, e os outros 3 que sobrou, vou guardar. Wanna try hard, your love was real, but it's not for us. Now you can't decide. After all this time, this was it for me. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it up. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and 1 more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last.
like it lasts to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Spending the night in Dixon, 60-odd miles from a plan. Is it too late to learn to listen? Too late to be less a man? Mais tarde. Many yesterdays are between us now. How many yesterdays are between us now? Carried it all, cobbling miles as we go. A line at a time, or a sad swan song, offering up purple prose. And I'd find you if I could, invite you to the final act. But I think it's understood, nothing good can come of that. How many yesterdays are between us now? How many yesterdays are between us now? Yesterdays are between us now. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names?
been up since 3, scrolling back what we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what a line at. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. If only for a moment. If only for a moment. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. I've been up since 3, scrolling back what we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what a line at. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. If only for a moment. If only for a moment.